pen. Na hoih hi Topa, na lian hi Topa. Kum sang lam en leng, thangvang kilawm e. Zan-a tungsul kha hong ta, kum siate zong. Phatcim ngei lo ding, hoihcim ngei lo ding, gencim ngei lo ding Topa, na lian hi Topa, min khempeuh sangin nai hong phat ding. Lian pen Topa aw, sang pen Topa aw, nang bang thupi dang om lo, phat ding kilawm pen. Na hoih hi Topa, na lian hi Topa, min khem. Siam ni sa hia? Nakpi takin ah lungdam hi hang. I nute ahi zongin ah, sanggamte ahi zongin Topa'n a thakin ah thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Khai le tu-in ah siapa hun pia suak pah ni in ah, a zang din Kha Siangtho le tapa khupin ah na muak ziahziah ni le. Halleluiah. Zingciang sa ding maw? Ya, siapa'n phal lo. Hih Tuimangte pen convention pana a lam ngiat dia kisa mai ve mate sia. Zingte bel sa ding. Amen. Tuni nupite zong lam. Sia ma. Halleluiah. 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 Hey. Na selua ziahziah del. Gualzawhna kammal hun khat pulak phot nei maw? Halleluiah. Hih lam bang ding pian le hoih deuh mete, a ong khong hoih ciang. Halleluiah. Pauna a thupina gen pak phot nei, thu ko pon nan maw? Rom lian 10, cim le. Papa i. Hey, na paukhiatna tawh gualzawhna ngah ding Lai Siangtho in ci ahi ve. Halleluiah. Paunak a lian 18 a neu 20 ah mi khat in. Halleluiah. Mi kha singkung lopa na khempeuhte pauna tawh a piang ahi ve. Leivui pan bel mi kibawl. Tua dong khempeuh piang uh. Khate, aksite, lettamate bawl lo Pasian. Siangthote khut bengna tawh kisak ziazia. Halleluiah. Ama liamma hangin damna na ngah zo hi ci ve maw? Ngah ding ci lo, dam zo ci ve maw? Zawhsa ahi ve. Amen. Hola dol damna na nei leh Jesu liamma hangin ka dam zo hi, na khut na tung to ding. Khat, nih, thum. Jesu liamma hangin ka dam zo hi, khat le. Jesu liamma hangin. Halleluiah. Tua hanga pauna tawh lak theih nadinga upna tawh lak theih khuan a ngahte hi hang ci a tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Jesu si mah pen tua bang kingah lo. Jesu si a zawhna hong tangko teh, damnate, gualzawhnate, na pau le na pulak bangin hong piang ta hen. Halleluiah. Na gei-ate khat le nih len inla, na gei-a mihau khat tu hi patau ken lo maw, na kici maw, na kikipsak maw. Kizahpih se lo, kikipsak. Hey! Lam lo, hey! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Halleluiah! Dawi hong khe ding. Te maw? Tuimui te maw le? Tuimangte nol ding ciang le hiam tel tal ve maw? Mapi lam lawn suang ni. Hi lamah Maubun te pe ding. Lau zo, lau zo. Dawi hawlkhia ding. Na hawlkhiat kei leh na lawmte'n hawlkhia ahih ciangah, na hawlkhia kei leh cin, na lawmta hawlkhia ciang na lawmta hong lut leh nang a omsa a zian tawh nih suak ding. ngah leh thupha na ngah nang vangliatna hi ci khut bengin kipsak ziahziah maw na guai. Hey! Galati a lian 3 a neu 13 le 14. Hih ka sim ma-in ah tawm khat kong gen nop ah, Lai Siangtho siam tampi tak le Pasian nasem tampi takte in hih tua kong sim ding Lai Siangtho pen khanggui a kivatsatna, khanggui a kilaihkhiatna Lai Siangtho ah a kiciamteh ve. Lai Siangtho buppi sungah maw, khanggui kilaihna cih ciangin khansih bawng panin khansau, a zawng bawng panin a hau, nasia nei den kei pana cidam khanggui cih tua kilaih ngiatna Lai Siangtho hi ei. Hoih tak na ngaihsak aw, tuni na hin hong hilh ciang kei ding hi ngei. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrist in eite hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngah in, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a kite vangliatna pau giapgiap dingin pulak ding na sung. Amen. Khat, nih, thum. Singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna. Khut beng na tawh kisam sia. Halleluiah. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna, nang le nang na kibeng ding, na kipsak ding maw. Amen. Hola tung le. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khat le lai. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khat le lai. Khut beng na tawh kipsak sia. Halleluiah. Jesu tawh a kisukha nuntakna Lai Siangtho sungate, tuitawi numeite, Zekhete, Lai Siangtho sungate pen kilamdang, kikhel, kibang nawn lo. A kilamdang om ahi ve. Halleluiah. Tamen upna tawh pulak khol ngei huai lamto leuleu le. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. I ci thei hia? Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Thum vei pulak ding tua pen. Khat, nih, thum. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Khat vei lai. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Khat vei lai. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Khut beng na tawh kisam sia. Halleluiah. Singlamteh vangliatna tawh tuzan in ah i khanggui up tawh lai ding hang a, i nuntakna maban tua kipan a limci ding hi ta hi cih tuni in ah Pasian kammal tungtawn in ah hong gen ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Khazin hong sawt to pian ta in ah, kha khat hong cin ta in. Ken zen lam in hong sawt pian ta in tua hi. A mawk hi, gen teitei hi. Salom Thang kiangah gim kisapih a nin, gim lua ta sep dan ngak nawn kei veng aw ka cih leh, gengen dingin tate si ding hi leh leng ci lel ding maw. Aw he ne men lo. A da ve maw. Nusia pa ding men kai ve. Halleluiah. A tomno pakin na tel dingin ah, singlamteh tungah Jesu a kikhai ma a, singlamteh tungah mi tampi tak kikhai ngei khin cih na theih ding kisa. Jesu ma zong Haman le Haman a kivatna tungtangah a kithei ve. Haman pen ကာကွယ်ရေးချုပ် galkap mang, Mordecai pen mimal khat. Galkap mang khat in mimal khat thahna a vaisah lo ahi ve. Ahi na le, khuanola palik khat ve. Tua ciangah Lai Siangtho lui pek pana sing tunga a kikhai mi peuhmah a cihte Jesu sim loh singlamteh tunga kikhai ngeite zong a gen ahi ve. In a cih takte, i pu na tat khial maw, i pa na khial maw, ei mahmah zong khial maw, gantu ganta a khial maw, mi zi mi ta tung khial maw, i pu i pa ei thukham zuihna hanga hamsiatna, zawnna, ngauna, khansihna, haksatna, hang innkuan bekbek i ngah ding hi nawn lo hi ci. Jesu Khazih hangin nang le keite in Gentile a cite eite hong gen a, tuzanin i ngah thei ta hi ci a ve. Halleluiah. Khutbetna le onna tawh kipsak ziazia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin na nuntakna a kilaihte up ding hi loin na upna laih phot ding. Tuzanin. Amen. Na nuntakna hong kilaih nadinga na upna laih ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah tua singlamteh tungah Jesu in ei tang dinga hamsiatna thuak khin ahih cianga ko a khansih khanggui hi ung cih pen tunin Jesu Khazih upna tawh a khansau khanggui hi ung cih tun laih ding. Amen. Pawlkhatte hih dana singlamteh khawng phut dingin, bawng khawng go dingin, gansi khawng ta ding kul lo tua. Jesu Khazih sisan pen kicing hi. Vangam na tun nang la kicing. Hamsiatna pan suah. Hei! Hei, hei, hei! Halleluiah! Ko bawng sung pen a poi peuh om phei kei ung. Ko bawng sung pen a lai pil zong om kei ung, gankhawi thei zong om kei ung, gilpi kensa namin pai ung, a kizui om et thei mawk ahi. Tua pen tuninah singlamteh hanga hamsiatna Jesu tua teng thuak khinta ahih cianga ei bel thupha ngah khanggui Jesu tua lak theih dingah zo ing ne, ca zawhna hong tangko ta hi. Na um le awng ziahziah na kipsak in. Halleluiah. Hei! Hei! Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Singlamteh i cih pen ei Khristian ta hi pha deuh inah, ei mi sungah Laipiante ah pen teipi khat om zeza zaw. A khiatna thei khol keng, zong kan sawm keng, zong um keng, zong kan sawm keng, zong thei keng. Teipi khat mu ngei a ci hi. I Kawlta leuleu city khat om del valin tua zong thei meimai keng, zong huppih keng, zong thei keng, zong kan keng. Ei a bel city la hi kei, teipi la hi kei, na singlamteh hin Kawlte bangin a pawng let khanang cihsak lel mawk uh hi ci a. Tua singlamteh pen ei a dinga i gualzawhna ahi ve. Halleluiah. Ken ngilh ngei kei ning, zawhna min pha ka tut zawh mateng cia la a paih ngelhngelh Khristiante i ve. Amen. I gualzawhna, i angtanna tua singlamteh khatvei pahtawina khut beng siasia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua singlamteh pen kideih paina koi a koi hiam cihleh, ekbuk gei khawng kikoih lo ai. Zunbuk gei khawng, nin buakna gei khawng kikoih lo. Mittang khempeuh in a muh nadinga i biakinn dawnah koih pai. Na ci uh na. Hih teng pen pulpit hi kei, inn sung hi mawk inah. Hausapa inn hi. Biakinn bang hi leh pulpit tungah mittang singlamteh hi takpi mah hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua a vangliatna na tel nadingin singlamteh i omna a masa tua na tel ding deih kai ve. Singlamteh i omna a masa taktak pen ngawng khawnga kikoih hi dihdih. A nawl a om singlamteh ahi ve. Kideih lo. Kimudah. Tua sing tungah zong pen kuate kikhai hiam, kuate kithat a kikhai hiam cihleh, a sih cianga lei-a phum dinga pammaih a kisate cileng kitel pen ahi. Na sih cianga lei kito phephe lang kiphum philphel pen thupha ahi. Tua singlamteh tungah kikhaite pen hamsiatna nasia taka a thuakte, lei-ah phum ding pammaih kisa, sing tungah kikhai a hamsiatna thuakte hi. Ama pawl pek mah pen migina lo teng, hamsiatna thuak teng, mareng muh teng, lutat muh, migina lo teng hi. Mi hoih mahmah khat zong om lo. Vuancichok, MP cih khong kuamah om lo. Mi gina lo teng ama pawl. Mun hoih ngah zo lo. A nawl a om singlamteh hi. Kideih lo. Mang nangawn a kiman nuam lo. Ngawng a awh le singla biakinn dawn a koih khawng le pulpit a koih cih dih. Cih thadah khuanawl a om hi. Khualzinte a va paiteh tua sing tungah kikhaite en phei in, a cil uh phih phei in, khat ta in, hamsiat in, tua ciah a kipaisan hi. Ka hih kha hiam? Meikon tagahna hang maw? Leiba thangba hang maw? Damlohna hang maw? Khamtheih guihtheih hang maw? Tualniamna khat peuhpeuh hangin tuni-in ah a nawl a om mi na hi khinkhian kha ngei hiam? Ka hi kha ngei hi. Sap ding nampa hi lo hi pen. Ngen nungah zong khuanawl a teng takpi hi mah ka, ka inn gei ua nin kibua zaw lai dep in, nin bua keng cia lai ka suan leh ka suan a lai na bawtkhiat na pai lai uh. Pek mah ka. Ka sanggampa pen welcome to ah a teng lian hi na, kei a nunung pen hi, Alpha le Omega hi pai na. Kei innkuante ngiat in a hong cimtak pa, singlamteh bangah kei zong a nawl a om pa. I zite zong cimtak, innkuante zong hong cimtak. Luseite bangin tapa gina lo khat i neih sang zawngtah kung lim khat, ci khat nei leng. Ahi hangin kuamah deih loh singlamteh a nawl a hamsiatna thuak, mun hoih a ngah zo lo, pawl hoih a ngah zo lo, a kinawlkhin hamsiatna thuak singlamteh tungah itna tawh a kidim Jesu. Hehpihna tawh a kidim Jesu. Mawhmaisakna tawh a kidim Jesu. Tua sing tungah hong kikhai a, tua sing si hong bang a, tua itna tawh kidim Jesu le hamsiatna thu a mun kilaih hi. A nawl pan a sungah koih hi. Tua Jesu hi. Amen. Halleluiah. Ute naute, nang zong tuni-in a mun hoih ah Topa in hong koih ta hen. VIP ah, mun hoih ah, nasep hoih ah hong koih. Topa in minthanna tang ta hen. Natna gil a nei a, a khanggui a omte, laitan buaih ngah nei zo lo a khangguite a sukha pa Jesu tuni-in sing a sukha pa in hong sukha peuh leh cidam khanggui, a pil khanggui, a hau khanggui a hong bawl i Pasian ahi hi. Tua vekin Topa pahtawi ziahziah ni uh ai. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua thu ka gengen teh, ka gospel pai tungin hih thu gen keng, ka gen zawh kum 7 khawng pha pan. Hih ka gengen teh ka level, ka dinmun hong laih ngiat hi Pasian in. Khatna ka paina hong laih hi. Amen. Khe tawh pek pua pai phemphem pa, vanleng tawh gol koih. Ka tuante, kei cycle zong ka lawmte lakah a nei nunung penpen. Hong kinusia sia mai, ci phot ni maw, ci. Kinusia la nuam vet lo ai. Na kibut phei ding khawng kici mai na. Hong suak ko. Aya, Pasian in khe tawh hong paisak, cycle tawh hong paisak, tun mawtaw tawh hong paisak, vanleng tawh hong paisak, hong sukha pa hang hi. Nang zong a ci nuam ka hi hi. Halleluiah. Ka nikte ka puansilh hong laih, ka an nekte hong laih, ka level hong laih, tua hong sukha Jesu hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ciangah tua sing pen kisukha kei leh khuanawl, a kisukha takte khuasung hi lel. A kisukha mah hamsiatna, Jesu na sukha takte thupha hi ziau ahi. Amen. Tuni-in na dinmun laih sawm ken, na upna laih sawm zaw in, na thulak dan laih sawm in. Hi ci in. Halleluiah. Ei mi pen a zawng dingah zong kizong ngiat e. Zong a zawn dan dingah zong la zong phuak pah le, lei-a ka hih thilthial hang peh ci pah le le. Kul lo, a hih thilthial kul lo. Khatkhatte bangin, ahi hang la hau tuan lo, la pil tuan lo, la zawng veve nei lo lailai. Ci pan ding khat ci. Tua bang ka zang nang sa ka kei hong sui mang ding ka. Jesu hangin a hau ka hi, a dam ka hi, a gualzo ka hi, tuate la sa ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin na nuntakna pen laih sawm lo ding, na laih sawm hang nang na kilaih zo lo ding. Na upna, na thusan dan laih ding. Tua leh na level Topa'n hong laih ding. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua pen bang hangah hong pai hiam cih tun hong gen ding ka hi ve. Johan masa a lian 3 a neu 8 ah, hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Jesu hong pai hi, ci ahi ve. Dawimangpa nasepna bang ahi a, Eden huan ah ahi ve. Ne ken pen ne in. Bang tawh laih? Johan a lian 3 a neu 16, a umte nuntak tawntungna tawh laih. Mawhna thaman sihna hell pen upna hangah nuntak tawh laih. Roma lian 5:28 ah kici a, mi khat khialhna hangin mi khempeuh tungah sihna tun mah bangin, gamtat hoih khat mah in mi khempeuh khat in nungtasak hi. A nih a mi khempeuh huamsak ahi ve. Mi khat khialhna a cih Adam ahi ve. A khialhna ahi lo, singgah ne kha lo khempeuh zong i vekpi pulsak ahi si hi. Ahi a gamtat hoih khat mah in Jesu kuate kha, mi khempeuh kha ahi ve. Eden huan mawhna thaman hanga sihna pen Jesu in nuntak tawntungna tawh laih khin ta hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua pen hell pan thupha laihna. Gulpi kiangah singgah a kinek khit teh, mawhna hong pian teh Eden huanah Pasian va pai in. Gulpi kiang bang ci hiam cih leh, gulpi cih pen dawimangpa i pah lel leh maw pai. Piancil a lian 3:15 ah, numei suan in na lutang sudan ding hi, eite pasal suan. Topa Jesu pen kiten cianga a piang hi lo. Nang gai in tapa na nei ding hi tawh Mary gil sunga kiguang ahih cianga amah pen pasal suan hi lo, numei suan, pasal sisan ta lo. Mawhna themkhat zong a nei lo Jesu. Halleluiah. Amah pen bang suan kici hiam, numei suan kici. Eden huanah gulpi hi. Halleluiah. Hamsiat khempeuh Jesu in zawhna tangko in bang tawh laih, thupha tawh hong laihsak ta hi. Amen. Tua teng dena kong otpih ngeingai teng hong hai otpih hi lo hi. A thu tu nong gen ka hi hi. Topa minthanna tang ta hen. Meitang a, meitang lai in bangbang cih thei nawn lo. Hong khem, hong lausa. Tua hang a Topa Jesu in a khemna na thuak loh nading thu na ngen un. Khemna hong thuaksak kei, migilopa kiang pan hong honkhia in ci a thu ngensak ahi ve. Hong bangci khem, na pa mah si kha hong ci lo. A liam mah hang a dam zo hong cih thei uh ciang a, khuak lam pawl teng na theology te pawl un a, hihte pawl pen taksa damna hi kei, kha damna hi hong ci se. Hi kei, ka pumpi damna hi ci a, hai pian dingin la suk lel hi. Upna i cih pen hai piang pian leng kingah zaw hi. Na pil le kingah. Hong ci, upna i cih pen hai pian vivet dingin um piphet lel leng kingah bai zaw hi. Zui lai khuak tawh i tuantuan leh kingah lo hi. Hai pian piphet lel in hai um vivet lel hi. Facebook ah tua lai kal le lawmte kisel suk ngeingai. A yang ken bek ka tena upna pen haina hi lo a ci kai. Upna i cih pen haina hi lo hi. Aya, i pil luat leh Pasian vangliatna kimu thei lo hi. Eden sungpi nong hih ciahsak zual hi tanpi a suk zual a. A tang mah, a tom a ka hi. Khuak neite tuat khawm hi khat a lo ka kiau hi na. A hei te thei khol ke cin kai tong le lim cin. Tua ciang a, singlamteh tungah Zo i ngei, Eden huan hamsiatna, mawhna thaman hell bek hi lo maw, hamsiatna khempeuh singlamteh zo in cin, tuni-in ah zawhna hong tangko ta ahih manin na khuahun laih ding hi teh. Halleluiah. Na level laih ding hi teh. Halleluiah. Um in. Amen. Numei in. Hoih tak zui, numei in. Upna siangtho a neih nak leh nausuahgimna sihpih lo ding hi. Singlamteh pan sihpih ding pen sihpih lo ding hi. Tua cianga na sem dingin khol tak keuhkeuh tawh na sem dingin an ne pan ding. Tua hamsiatna ngai ve. Tua pen siangte mai leng i pui pa hanga i lo khawh pen a ve. Tu ciang maw, sik le man nih tawh lo tawh pan lo lu dok iat ding lo dal pen. Tua pen Eden thupha ngai ve. A tu lei bang zen a, i lim bang tom bilbel zen in. Mi sa luai, mi sa bang lo. Pawlkhat te bang zong sangin a lo te zong hi ci suak a. Tun pen chengchaw cina set tawh. Nai kha sunga a kiu ding za leng hi a. Singat veve na piak ina a nuam zong kalsuanpih. Halleluiah. A ina hi ganhing lamdang khat ngui ngei. Man bang dai ding hun nuam khat. Hak ko puak kimu nawn lo. Khasum sa na bawl ngah lai lo. Tua ciangin i hak ko kikuaitan, cycle, mawtaw tawh Topa in hong lai ai ve. Halleluiah. Hei! Vai ve te zong na thei hei hai kei vai ven. Tampi a kilai ai ve. I khong hi lai khong a, ka ta na pai thei na khong. Ka siau leh ci kei zong singlamteh vangliatna ai ve. Amen. Topa hong lai ai ve. Na inn te zong hih teng khong hoih mahmah ta, zan lamah hua ciangkan a te la kong pai cil bang peuhmah ol nai lo. Vok kikhah ziahziah, Eden huan bang ziahziah. Ka dai le nungtak te khuanaw lamah leng khe phei. Ciangtawn khat la, khat security. Na man dai lo. Dai le te ke di ton kul. Tua te pen tan pen ding a dai kaikai. Tun Topan tampi tam. Ko khuate khat leuleu. Guai no phone sung na thulu te 5000 tasan. Ken 1000 zong tasan lo, ko guak nai guak. Ui ke tua. 1500. A takpi a ke tua pen. Naupang cisan a te bang pala kul lo, buhsi khalkhat pen en dai bia. An bek hi lo, zatu hi sia. Sin kha kai le. Tun bek i puan tam lua zan ka gen le, koi i sip tam maw cia i lungkham lua kisibup dedek lia. Hei! Hei! Tua hi maw hi. Halleluiah. I an ne ong lai. No tua cin teh. Thei mawk a. Zu lei lam kan khawng ci khawng, ci ci ta la ci. Va u khang ci khawng. Vok buk khang hin ci khawng. Inn khang hin ci khawng. Tui bang a huak, a tu keu kau ka zawlpa, Pa Thang bang. Nunga lau lua, a inn meng maw gul khat om in, a inn puan lua si sawm. Kei ni te, cang mah na si sawm mawk a i. Inn meng a gul lo khawng lamdang lo mah kua tu tai ciang a, a keu nang pai hi le ni na. Inn hoih tak khang ding hi le. Zong nang sia ut khang lo hi mai thei thei. Lam tui sa ding sa tui khong kam ding. Tua ciang sihna dia la zenzen lo ding. Amen. Amen. Tua ciang a, nidang a na khangnuih upna ngam teng khempeuh zong tun singlamteh hang a laih ta ding nai ve. Halleluiah. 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 Tua ciang a ute naute, tuni-in ah, liai nuai. A man sun 40, zan 40 an tang hi ve. En zui zo ding maw? I ne khat zong i zite pua dede hi ve. Sani ni an tang thungetna pai zong 12 te kiphiat pah ke hi ve. Khuapi sung pai le, biang tui sai nai khat a na bang pak lo le. A gamla zong tun man ngam lo. Jesu vantung gam i tun nop le Jesu nungzui ding zenzen lo. Ong sepsaksa, Calvary mual ah ong sepsaksa pen um ding. Amen. A yang a nungzui kei un cia sia thawn in ong salmon lo. A minthan nadinga a nungzui ding. Na pianthak khit teh vantung gam tun nadinga zui kul lo. Zui zo lo ding ong thei a mang kum suk ai lo. Hihte sih kei piang kei hong tung kei ung ci. Hong pai ngiat ahi. Halleluiah. Pawlkhatte leuleu Jesu thuak bangbang thuak ding ci tho. Tun bel si khin tai na. A khua ua zong kei va pai in a mang gen ngiat. 70 kim khan lawh na tum cin. Tua Tedim khuapi innpi puan khawng tawh sila a siansuah lai uh hi na. Jesu kikhaite ei zong kikhai ding hi ciancan lo. Amah kikhai, nang kikhai lo ding. Amen. Nunga November kim teng lam ka va pai hi leu hi a. I lam i pian i ot i khut bette mah bang en amau tute tak pian lo i ciang a. Aw ka ci le Jesu lam lo pian ci lai. Ei, pa ko nang tang ding a si ding pa na lam nan ti ding lo. Amah lam le nang si ding. Amah lam lo pen nang lam theihna. Amah sih pen ei nuntakna, amah liam pen ei damna. Halleluiah. Hei! Khatna a sisan na mawhmaina. Nihna a liam mah na damna. Thumna a zawngkhalna na hauhna. Amen. Korin nihna lian 8 a neu 9 hong zui ngiatngiat sin uh tua. Topa Jesu zong hau mahmah napi ama zawnna tawh note mihau na suah nadingun amah mizawngin hong kibawl ahihna thu na theih ding uh kilawm hi. Ci ngeungau sa le thei muang un ci ai. Hawm thawh pau mahmah le Paul uh maw. Topa Jesu van hauhna nusia lei-ah hong paina pen nang ama hauhna na ngah nading hi. Kilawm hi, thei un. Ama zawnna tawh note mihau suak hi ci ve. Amen. Nidang a i tanglai Tuiphum upna cim nidang lai bang taktak pen Jesu nungzui pek mah piang Pasian mi hi leh puan hoih silh lo ding, hau ngei lo ding cih tawh kihilh kha thong hi ve. Sorry, hi lo. Jesu Khazih pen na zawn nang hi zenzen lo. Lai Siangtho sungah ette zong en ve, Pasian tawh mantaka kizomte ka midik cop ci ve maw Pasian in. Job a lian 1 sim lente Asia taih sungah ci ve na, ei lam bang pa sak ai. Asia taih sungah mihau pen khat ahi hi ci Job Pasian mi. Abraham Pasian tawh kizom. Abraham in kham le ngun tampi a nei hi. Ai ve, Jacob hau, tuu le keel ka pai lamin ciang khut khat tawh hih lui kan in ka ciahteh pawl nih nong phasak hi. Hau ai. Halleluiah. Solomon dawi hausak ci lopi, Pasian hausak a ci. Topa minthan. A gen kua nei, mihing tapa in a lutang ngah nang leitang nei lo ci. Leitang nei keng hong cih pen nang leitang Tahan khawng, khuapi sung khawng leitang hoih na neih nang hi ci-a la ding na hi ve. Halleluiah. Na lak bangin piang ta hen. Halleluiah. Ei, gina khang i kici ta zong sing le suang dan in hi sam lo hang a, sisan tawh kileite hi sam ve hang hi. Singlamteh vangliatna in hong bi kha peuh leh na nuntakna a kilaih loh a phamawh ahi ve. Halleluiah. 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 Lai Siangtho i etteh la i theina sakol hi lele vai sa lo ko ke la kan hing hi. Aya, Jesu a tungah a tuante thu khat kilaih lian ahi. Bangci Jerusalem khuapi ah ci ahi. Khat na hih ding thupi. Amen. Khang khat nungta kiukiau mi khempeuh hong mudah den kei ci hong hamsiat na pian. Oh, di de. Peter tang Kawl pau de. Topa Jesu in ti mah ve te aw. Ti kei ten ci kei ve. Khun kong ci te, khu. A cihte Peter zu zong a heh suak ahih ciangin ngen i paihte bel i kiu ah hiah kipai, kei zong pai thei kai ve. A kong dada a zapi ding a, a kihuai ngasa a tam muang thei ding a. Tua ci lo, khun kong cihte khu phei. Ciangin Peter zong a heh suak a ngen dong to. Zial bilbel khih bawk bikbek a lom a khesuk. Halleluiah. Khut beng cia, khut beng cia. Hei! Tua khawng ah comment khawngte in ah, Sia Thawn tua dan Lai Siangtho a om kei ci kei ve. A om loh lam Sia Thawn in zong thei. Ka deihna bang, tui sungah ngasa om hi lo, ngen paih siamna sungah ngasa om zong hi lo, khuh aw cih Jesu kammal sungah nate piang cihna hi zaw hi. Halleluiah. Peter zu gunkuang sukha le sukha lo in thu a na sai na hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Amen. Lungdam bawl sial. Christmas lungdam bawl sialsial, December kha a tun nak leh gam neu gam lian, mihau mizawng, mipil mihai khempeuh, mihau milian khempeuh in bawngbuk a kam pan a gen phot lo a Jesu thu kigen thei lo cih ciat se. Bawngbuk kipak ta lah hi lo. Hotel lah hi lo. Bawng ek la kopna khat gen ngakngak thapa. Bang hang? A bawngbuk kipak ta hi lo. A hoih zong hi lo. Bawngbuk sungah Jesu om hi mawk a ve. Halleluiah. Amen. Tua bawngbuk sungah Jesu om ciangah mipil thumte a tung hi ci pah le hotel hi lo pi. Mipil thum. Mihai te ci lo, a pil. A hai hi lo, a pil. Na inn zong Jesu in sukha ding. I biakinn khawng Jesu in sukha leh, na nuntakna khawng Jesu in sukha peuh leh, a pilte, a hoihte bang pai leh, a kilote bang a hi biak khawng pai lo ding, a hoihte. Mi gen siasia leng la khat i neih zong pai hi lo. A tawpna takte i zong na gina khol lo ciat um maimai ing tua ci ta. Gen sia khawng i mante thu ngen. Mi gen sia khit phet a thu ngen zong nuam lo lo. Bawngbuk. Bek tham lo bang ci lai. Kham le paknamtuite ci, kham, kham a cih bang hi a, suai. Suai bang hi a, suang manpha. Bang hang bawng nek a lak ah suang manpha va tung lai zang tua ci. Phakan hi lopi, muko hi lopi, maisui zenzen lopi, suangkhuk hi lopi, bawng nek lak ah bang hang suang manpha om. Jesu om ahih ciangah suang manpha in zuan hi zaw hi. Amen. Ei piangthak tate pen thupha del a tai ding hi lo. Thupha i zuat dingte i ve. A Jesu in hong sukha leh a thupha in hong dawp ding lai. Na inn mai bangah computer khat bang dak hi ding. Papaute ni lai ai nang dawp ding ci bang. Hong dawp ding lai. Tunin Jesu min tawh pumlak in na sukha lo i ciangah hong pai thei lo. Tua ciang thupha zong na haksa lua. A man hong zong le a dan a mai. Halleluiah. Amen. Tua ciangah khua sukha pia khua manpha. Kha thum val pai pan suak hi lam kuam khempeuh. Tua lai-ah biakinn hoih om nai lo. Biakinn hoih om lo. Thungen khawng pai leng in biakinn sung pan hawk pi hawk pi hawk pu suang ngei ngai te. Van hoih zong om lo, hih bang damdam om lo, songbok lo, speaker khawng biakinn sungah kingat. Feh mah hi bil ngai, puak kham dek dek ai. Mic khawng bang pen hello, hello, lo, lo, hello, zan i cihte phawk nai lo. Gawl phawk khap dek a cihte khat pen ku ce ca. Te pawl in thei ding hiam, thamang te pawl in maw. Thei ding sia pang te pawl mau thei. Hun zat ding ciangah thugen dingah kithawi kemkem pen upate khat hong pai meipi mut tak dih. I luak nop la. Mei hite om nai lo, meipi kimut te tua. Biakinn la hoih lo. Aya, tua lai nel mahmah hi. Kal khat khat crusade ka bawl hang ni sagih gih thu kigen kei maw. Nitak nih khawng thu gen phei. Mi kikap ziahziahte ci kipangpang kilamlam maw, kikapkap kei. Tun ni sial a thu gen khuatang phawk lo ngen lem lo. Tuat pai phei huai maw. Pawlkhatte khel lo zaw lai. Tua gen pen mel. Kei nang hi sak lo kei ci lai. Tua lai pen i gen ma up sawm uh hi ve. Khan hi tham e, nupi hong kiapte bang a nung lam in pah lian a tung na ding. A tua hi maw. A tuate i tuat na maw, a lut nai lo hi ve. Kinang zo lai e. Nel mahmah ai. Tuni biakinnte hoih to gemgam khit i vek a. I songbookte, keyboardte hoih to demdam a sungah ki-en gek a. Sigal bang deuh ngah. Kawl i tuahsuk ciangah Theizang a cih khua thei ni lo sit maw? Tuate na. Kei bel a USA un mah hi, ka pai ve ning in Zangkong a tan cun kilut thei lai hin tua paisuk. Amau kiangah Jubilee pawi khuasal zawh kum 115 hiam maw khat tua ding ang sam. Kei a hual a put zawk ka cia Zangkong tuaksuk. Amau a lam dingah thu na ngen, ken hual lam dingah thu ngen. Amau ang lawhcing zaw leh kik. Tun si khin ta ina. A lai-at pipa aw, Pa Kap tawh kimu. Mah bia pau bang mah khaina. Eh, Sia Tho, nang ciah kik maw? Hei, hei, senpi ngen ei. En senpi sak hang e. Oh, ong pai mengmeng o. Kikhawm nangawn a kingah zo nawn lo hi ung ei. Tua kikhawm ngah zo lo ken a kua kiang thu gen mawk ding. Inn vak ding hi kei leh. A ci. A bang ci dei kua? A ci leh. Men fellowship ah papi guk kikhawm. Thumin pulpit luah. Thumin thu ngai. Thu ngai thumte lakah nih mu. Khat in ngai. A ngaipa a beng mang. Tua ni thu ngai om lo. A thugenpa bangin tui man dawn kei. Na nuih langlang aw, a ken na biakinnte aw, na tun ve ma hang a tua dan a mu kai. Nat ve bang te ta. A kul ding bang ding. A biakinn hoih thupi, a kisukha thupi ahi ve. Halleluiah. Tu laitak kilaih thei mai le ka ut hat hong ngen ning aw. I biakinn teng tua bang ngen ngam hi lo dingin ci pek khawng hi dingin. Aina, songbook zong om lo ding, keyboard zong om lo ding, khuang ciltang cia khat om lo ding. I vek a tua tung dingin i vekin ah nel in lam ziahziah den leng nang nop ti ta. Tuni biakinn hoih a sungah kisauh pek a. Hong sok le su ding. Muai a meeting te vat ding. Tuna biakinn Topan sukha leh, khuate Topan sukha leh, i innte sukha leh, nang hong sukha peuh leh, halleluiah. Hong neu ding, hong hing ding hi mawk hi, khut bengin Topa pahtawi ziazia ding mawk, halleluiah. Tun thu hoih taka ngen khawm ding.